صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана, буса Шен лай Мухьаммад-пайхамар Маккарчу Ал-Хьарам маьждигера Къудсерчу Ал-Акъса маьждиге вигина волчу. Вай тешалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Ша цхьаъ ву и, Шеца накъост а вац Цуьнан. Вай кхин а тоьшалла до вай эла а, пайхамар а, вай баьчча а, масал а, вай бӀаьргийн самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча а, Цуьнан кхолламехь уггаре дика верг а, Цуьнан доттагӀа хиларца а. Дала нийса некъ а, бакъдин дохьуш ваийтина и, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама, АллахӀ теш хилар кхачаме ду-кх вайна. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий. ХӀай АллахӀан элчанна дукха дезарш! ХӀай пайхамар шайна дукха везарш! АллахӀан элча мила ву шайна хууш дерш! Иштта АллахӀан элча шайна ца вевзарш а. Дуьло пайхамаран башхаллашка. Дуьло АллахӀан элчан меттиг а, цуьнан возалла а Ӏамайо вай, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна. АллахӀа вай пайхамар къастийна дуьненахь еккъа цунна цхьа башхаллаш кхачорца. Кхин цхьанне адамна а, я цхьанне шен пайхамарна а, элчанна а цо кхачийна йоцу. Массарна а хаийтархьама, иза уггаре а веза пайхамар хилар, уггаре а вазвина элча хилар. АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна. Цу башхаллех ю, АллахӀа и кхечу шен кхолламах схьакъастош, еккъа цунна цхьанна Исраъ а, МиӀраж а нисдина хилар. АллахӀа вай пайхамар цхьана буьйсанна Маккарчу Ал-Хьарам маьждигера Къудсерчу Ал-Акъса маьждиге вигира. Цул тӀаьхьа лекхарчу стигалшка хьалаваьккхира. ВорхӀе а стигал ха а ваьлла, йистерчу дозане лотос диттан герга кхечира и. Цунна уллохь Ӏа беш ю, дӀалаьцна лотос, ша дӀалаьцначо. Цуьнан бӀаьрхьажар агӀор дӀа а ца дирзира я тӀех а ца делира. Баккъала а шен Дела тӀехъяккхий билгалонаш гира цунна, боху аятехь. Исраъ хилар къеггинчу Къуръана бакъдина. Иштта МиӀраж хилла хилар а маьӀнаца бакъдина Ан-Наджм сурат чохь а, иштта АллахӀан элчанера деана мутаватир хьадисехь а, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀана вай пайхамар мел сийлахь ву гайта лиира, цуьнан ларам бан а, цуьнан дог чӀагӀдан а лиира. ТӀаифе некъ а бина, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, цигара и юхавирзинчул тӀаьхьа. Мушрик наха тӀулгаш детташ, дукха ирча юхахьажийнера и ТӀаифера. Цундела АллахӀана цунна ларам бан лиира. Цуьнан болх базбеш, цуьнан дог чӀагӀдеш, шен гергахь и мел веза ву билгалдан, гайта лиира. Цул совнаха цуьнан дарж а, и мел веза ву а дерриг а Ӏаламашна дӀахаийта лиира. ТӀаккха АллахӀа цхьана буьйсанна Ал-Хьарам маьждигера Ал-Акъса маьждиге а вигина, цул тӀаьхьа лекхарчу стигалшка хьалаваьккхира и. Сахьихь жайнахь деана, Анас ибн Малик дийцинчу хьадисехь, цо тхуна, Малик ибн СаӀсаӀас, дийцира аьлла: АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна, элира аьлла: «Со ХьатӀимехь волчу хенахь, цхьаберш бийшина а, цхьаберш гӀевттина а болуш». ХьатӀим, иза Хьиджр ю. Ӏелим наха Хьиджр ю аьлла тафсир дина цунна. Пайхамар Хьиджрехь волуш, КаӀбанца йолу ИсмаӀилан Хьиджрехь волуш, цхьаберш бийшина а, цхьаберш сама а болуш, тешаме долу Жабраил-малик доьссира. ТӀаккха пайхамар накха дӀа а баьстина, цуьнан сий долу дог ара а даьккхина, Замзам хица и дила а дилина, шен метте и юха а дерзийна, цуьнан накха ша ма-хиллара дӀатобира. Юха и схьа а эцна, Буракъан тӀехиира и. Буракъан тӀехиира и. Буракъ, иза цхьа дийнат ду, говрел жима а долуш, бӀарзал лекхо а долуш. Говр ала говр яц и, я бӀарз ала бӀарз яц и. Муххале а еккъа вай пайхамарна кхоьллина хӀума ю и. Аллахьера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цунна доьзална а. Пайхамара, Аллахьера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цунна доьзална а, аьлла, шена цу буракъан тӀехаа лиъначу хенахь, и буракъ кхераелира, тохаелира и. Шена тӀехаийта ца лууш санна, тӀаккха Жабраил-малико аьлла цуьнга: «Саца! Валлахьи, хьуна тӀе ма ца хиъна Мухьаммадал а ларамениг». Аллахьера къинхетам, маршо хуьлда цунна. ТӀаккха сецна буракъ. Шен бӀаьрго ма-лоццу гена ког а боккхуш йо дара и. Пайхамар Ал-Акъса маьждиге дӀакхечира. Цу кепара Аллахьана лиира шен элча мел веза ву гайта а, пайхамаран башхалла билгалъян а. ТӀаккха цунна пайхамарш а, элчанаш а схьагулбира цо. Ламазан хан хилира. Пайхамарш а, элчанаш а хьоьжуш бара, шайна хьалха а ваьлла ламаз хьадойту те бохуш. ТӀаккха Жабраил-малико пайхамаран куьг схьа а лаьцна элира: «Хьо ву хьалха воккхур волу имам. ХӀай лараме пайхамар, хьо ву церан имам, во Мухьаммад. Хьо ву царах уггар тӀаьхьаваийтинарг». ТӀаккха пайхамар хьалха а ваьлла, массо а пайхамаршна имамалла деш ламаз дайтира. КхидӀа аьлла цо: «Цул тӀаьхьа лекхарчу стигалшка хьалаваьккхира со. Хьалхара стигална тӀехволуш, цигахь Адам гира суна. Массо а пайхамарийн да волу, цуьнга салам делира цо. Цул тӀаьхьа шолгӀа стигала хьалавелира и. Цигахь Яхьъя а, Ӏийса а гира цунна, шина ненайишин ши кӀант. Цаьршинга а салам делира цо. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа стигала хьалаваьккхира и. Цигахь Юсуф гира цунна, Адам-пайхамаран ах хазалла шена елла волу, цуьнга а салам делира цо. ТӀаккха йоьалгӀа стигала хьалаваьккхира и. Цигахь Идрис гира цунна. ТӀаккха пайхамар дийшира: «Оха хьалаваьккхира иза лекхачу метте», аьлла аят. Цул тӀаьхьа пхоьалгӀа стигала хьалаваьккхира и. Цигахь ХӀарун гира цунна. Цунна а, вай пайхамарна а къинхетам, маршо хуьлда. Цул тӀаьхьа ялхолгӀа стигала хьалаваьккхира и. Цигахь Муса гира цунна. Цуьнга а салам делира цо. Цул тӀаьхьа кхидӀа а хьалаваьккхира и. Мусах и тӀехваьлча, вуьшта аьлча, вай пайхамар ворхӀалгӀа стигала хьалаваьлча, Муса тӀехь волу стигална и тӀехваьлча, Муса вилхира, Мусана а, вай пайхамарна а къинхетам, маршо хуьлда. ТӀаккха Дала хаьттира цуьнга: «ХӀай Муса, хьо стенна воьлху?» Мусас элира: «Сан Дела, соьлла а тӀаьхьаваийтина волу пайхамар соьлла а лекха хьалавоккхуш ву. Иза АллахӀан комаьршо ма ю. Шена луъучунна цо ло иза. Дукха йоккха ю АллахӀан хьоьга йолу комаьршалла», бах аяташкахь. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Вай Дала ца аьлла, сийлахь веза ву и: «Уьш бу элчанаш, оха царах цхьаберш вукхарал базбина, царах ву АллахӀа шеца къамел динарг, цо айбина царах цхьаберш даржашкахь. Оха айбина царах цхьаберш вукхарал а даржашкахь». Иштта АллахӀа цхьаболу пайхамарш вукхарал а айбина, базбина. ВорхӀалгӀа стигала тӀекхаччалц хьалавигира пайхамар цуьнан болх базбеш. Цигахь цунна Делан доттагӀа ИбрахӀим гира, шен букъ Ал-Байтул-Маъмур тӀетовжийна а волуш. Цуьнга а салам делира пайхамар. Цул тӀаьхьа кхидӀа а хьалаваьккхира и, Сидратул-МунтахӀа тӀекхаччалц. Шен Дела дуккха а тайп-тайпана аяташ, билгалонаш гира цунна. Дала юкъахь цхьа а воцуш, нийса дӀакъамел дира цуьнга. Цунна а, цуьнан умматана а 50 ламаз парз дина тӀедиллира Дала. Юха пхеанна тӀекхаччалц дайдира цо уьш. Цо гойту шен Далла гергахь вай пайхамар мел веза ву а, цуьнан меттиг мел лекха ю а. Вайн пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, АллахӀа къастийна, цунна Исраъ а, МиӀраж а нисдарца. Лекхарчу стигалшка хьалаваккхарца, Сидратул-МунтахӀа тӀекхаччалц. Цунна кхин цкъа а дуссуш гина и, йистерчу дозанехь лотос олу диттан гергахь, вуьшта аьлча, Жабраил-малик гина, тафсир Ӏелам наха ма-аллара. Цунна кхин цкъа а дуссуш гина и. йистерчу доза тӀехь лотос диттан гергахь, цунна уллохь Ӏа беш ю, дӀалаьцна лотос ша дӀалаьцначо. Цуьнан бӀаьрхьажар агӀор дӀа а ца дирзира я тӀех а ца делира. Баккъала а шен Дела тӀехъяккхийра билгалонаш гира цунна. Жибрил элира: «ХӀай Мухьаммад, хӀара Сидратул-Мунтахьа, лотос дитт ду». Пайхамар бах, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Цуьнан стоьмаш ХӀаджар-гӀалан кхабанаш санна даккхий дара. Цуьнан стом, лотос дитт девзий хьуна, набкъ, ююба олу стом ло-кх цо вайна. Иштта цхьа жима стом бу-кх и. Пайхамар бах, цуьнан стом ХӀаджар-гӀалан кӀудалш санна даккхий дара. Йоккха кӀудал, ХӀаджар-гӀалахь шеца хи дустуш хилла йолу дукха йоккха кӀудал ю и. Цуьнан стоьмаш ХӀаджар-гӀалан кӀудал санна даккхий дара, ткъа цуьнан гӀаш сидр диттан гӀаш, пӀелг буьххьигал хуьлуш долу, ткъа цуьнан гӀаш пийлин лергаш санна даккхий дара. Вайн Дала, сийлахь веза ву и, гайтина уьш пайхамарна. ДӀалаьцна лотос ша дӀалаьцначо. Цуьнан бӀаьрхьажар агӀор дӀа а ца дирзира, пайхамарна шен шина бӀаьргаца гина и дитт. ХӀунда аьлча Исраъ а, МиӀраж а вай пайхамаран башхаллех йолун дела, сема а волуш, набарха а доцуш хилла хӀума ду и. Шен дегӀаца а, сица а вигина и, деккъа рухьаца, сица а ца вуьгуш. Ӏелам наха и ма-аллара, цо гойту вай пайхамар мел веза ву, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Джабраил-малико хьалаваьккхира и, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. АллахӀа Исраъ нисдира хьуна буьйсанна. Маликаш а, элчанаш а Ал-Акъса маьждигехь гулбелла а болуш. Вай пайхамар стигала хьалаваьккхича, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, цигахь АллахӀан билгалонех яккхий билгалонаш гира цунна. Ялсамане а, цуьнан охӀлун зовкъ а гира цунна. Жоьжахати а, цуьнан охӀлун Ӏазап а гира цунна. Дукхахболу ялсаманин охӀлу а, дукхахболу жоьжахатин охӀлу а гира цунна. Пайхамарна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, дуккха а кхин билгалонаш а гира. Риба юуш берш гира. Зина деш, къа летош берш гира. БоьхӀа мел дерг деш, Ӏеса леларш гира. Иштта сагӀанаш луш берш, джихӀад динарш гира. АллахӀан яккхий билгалонех билгалонаш гира цунна. И дерриге а вай пайхамаран возал гойтуш ду, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Иштта хӀора дийнахь вай пайхамаран башхаллех цхьацца башхалла Ӏамор ю вай, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, и везарехь совдовлархьама а, цунна герга дахарехь совдовлархьама а, цуьнга ладогӀарехь а, цуьнан муьтӀахь хиларехь а совдовлархьама а. Ас АллахӀе доьху, сийлахь веза ву и, вай дине цо хаза вай юхадерзадар, еккъа вай пайхамаран башхаллех цхьаъ яра Исраъ а, МиӀраж а. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه.